Bin. Hey hey! Elimiz kılıç kuşanır, atımız yelle yarışır. Bey kızını eksik tegin alır. Kıraç. Etme. Ben iyiliği için ederim. Deme eksik teginim. Bey kızı o tahta kılıcı görürse seni odasına almaz. Ver onu bana da kız görmesin. Gökkulu Kıraç. Göktekin ile mi eğlenirsin? Gelin hatunu. Yok sadece acırdım da tahta kılıçla kız istemeye gitmesin diye. Acırdın. Göktekin'le mi acırdın? Yani haklıydık ya. Acırım. Sen kimsin de Ulu Kağan'ın oğluna acırsın? O sana acısın. Az daha öfkelenirsem seni o canım Horasan halılarıma sarar, Moğollar gibi atlara çiğnetirim. İyisi mi sen yola düş, öfkemden kaç. Gece biz yetişmeden konak otağı hazır, ateş yanmış olsun haydi de, de! Siz de hızlı haydi. Sen Batugay'ı mı korudun Elti Hatun? Yüreğim titredi. Hani yüreğin Elti Hatun? Yerini bilir misin? Sen kendinin bile yerini bilmezsin. Ulu Ece'miz gibi gökbenlere buyruk verirsin. Ne oldu? Ulu Eceli'ye mi heves ettin? Ağzım alışsın dedim. Az önce hanımız benden sonra kankaya olacak dedi ya. Gün olur, devran döner. Sen yine de çok sevinme. Kim neye sevinir? Gelin hatunlar. Yeni bir eltimiz olacak ya Ulu Anam. Ona sevinirim. Meycin de çok sevinme der. Öncüler armağanlarla yola çıkarlar. Biz ne zaman çıkarız?